Miphun dawt timi cu mah zawn lawng ruat loin mi zawn tam deuh ruah khi si. Dawt timi hi kan hman sualnak caan tampi um. Holh dang in hman si ahcun midang zawn ruah khi si. Midang zawn ruah lo paoh ahcun ka dawt ti lengmang khi thli sawsawh lo. Mah le mah i dawt kong cu kan chim lai lo. Sihmanhsehlaw dawt ti paoh midang dawt khi si i midang zawn na ruah a si ahcun na dawt. Midang zawn na ruah lo a si ahcun na dawt ni kha tling lo. Le cucaah phun dawt timi cu Halkha ni si zongah Tidim pa ṭhatnak ding kha tuah a hau. Falam pa na si zongah Mindat pa ṭhatnak, Paletwa pa ṭhatnak, Thlantlang pa ṭhatnak tuah ruah ve tuah ve kha hau. 1953 hrawng ah Laitlang ah missionary nih vei Khrihfa sizung kan sak hnga maw ti an ra. Mirang an ra. Missionary. Falam e, Halkha e, Tidim e tiah kanmah myu nih a siseh tiah kan i cu i missionary nih an i cuh tuk ai kan sak lai lo an ti sizung Khrihfa sizung sak lo ten an um ko. Sullam cu Halkha pa nih Halkha kong lawng aa ruat, Falam pa nih Falam kong lawng aa ruat, Tidim pa nih Tidim pa kong lawng aa ruat. Kan thinlung um ding ran cu ngaingai ti ahcun Tidim ah missionary nih Tidim ah kan tuah lai ti zong ah Tidim i Laimi pa a ṭhat kha kan i lawmh ding si. Falam in va tuah zong ah Falam peng tampi an i vei khi an ca ṭhat kha kan i lawmh ding si ko. Halkha ram in tuah zong ah cuti ṭhiamṭhiam. Cucaah cun midang zawn ruah khi dawt miphun dawt cu si ko. Ve pakhat ka ruahmi pakhat a ṭha ngaimi ka timi cu ka ruahmi si lo sa vei nih an ka chimhmi cu kan ralhrang ṭhio khi ralbawi a rak si Rangoon ah. Mah cu lio ah cun mi bawm khotu ngai a si an ti. Laimi a herhmi paoh khi a si khawh chung a rak bawmh ti ka theih. Khuazei pa si zongah a bawmh khawh chung cu a bawmh. A inn zongah Laimi harmi kha a chiah pah ṭheo hna ti ka theih. Tampi a va tuah kho lo zong minung pakhat zong a bawmh si ahcun Falam pa si lo hmanh ah midang pa bawmh peng hna ti kha khan mah kha kha phun dawt cu si tiah ka ruah. Le cucaah cun atu kan miphun kan dawt si ahcun kanmah chungkhar, kanmah thisen he vei ka u ka nau ka phunpi lawng dawt khi si lo. Laimi dihlak kan minung kan dihlak Laimi kan dihlak i dawt an zawn ruak an zawn ruak khi si ko. Miphun dawt cu. A tawinak in cun na ka chim khawhmi siseh la.